Saba uko standby ande nimeto munyigitari okoro kwa Geoffrey Onyancha korwa tabaka bono ore Nduru level 4 hospital nimetenga nare asomorobire wakili yona mashabiki ali manyetenga tima pana kosa asomorobire Richiko Thursday igoba no mwanchu muligereria ekero gwatororire iga tushadunda asengencho yogo chako gosomia aye omanyari utakire kumanya kikatiba na kisheria wetrase obokonyi wa wakili itukirege gase studio kaba monaintwe wika omoelio ekenege pindi omorobiri utaga nikomo chekiagera aiga no tokonyora bosemia no tokonyora amaigerio yebirango byigoro naye kwanyora nga nobwate chiseminke ogo challenge no muntu chire kogote bigoro yegento gete kwanyora nga nobwate that knowledge yakomatenga tutarakora iga ntwale kora iga tobaisa konguswalio kabuno mogoko onyora nga gwasiririe ebinto byao asengencho utamanyete n'abantu abange nigo bagusira sengencho utamanya nakiakora kera Richiko lya Thursday twamanyia abantu mbate bangamba manyete nande ande tayo oranyora chisemiechi anda Kenya ngima nonye nisiko ya Kenya hakuna pahali isipokuwa Nsaki Richiko lya Thursday karatuli na wakili George Ma kaba monaintwe weikomo elio asensemo mitandao Facebook no tuli live Ndizi TV News Digital ansemo ya YouTube Ndizi TV News nabaigo SMS number neregabu ase TV ya mashabiki tukurwa team diaspora Mary Morara nimetenga nobwate timorobulio mamo sumongi na kwa Salome Mokeira kurwa chinsemo cha Arizona Junitai Jacksons Cyprian Marubi kurwa Minneapolis Minnesota Labane Onami David Kimori mwensi pika ba standby ekiageranga ngochakatole umorobulio karibu sana wakili. Asante. It's high time. Thanks. Yeah, karibu sana. To wakangambia mono wekire ase studio. Karibu sana. Nabago tebi monto Elieta ekiagera tokonyora mashabiki ya maya now and again. Unabona ntonyora lishabiki koro Namibia. Ntonyora lishabiki koro Ikolomani. Chinsemo cha Western Igari. Ntonyora lishabiki koro chinsemo cha Djibouti. Aba gusiba ito bare all over. Bagenda tukubwati umurobiri. Biamono Sara. Yes, karibu. Biamono mwancho muligereria no motegereria. Yes. Ne aramisi ngia nande tokwera nilio monene biamono. Amarieta George Morara Bwakuma, mu advocate. Ogo koleria se company ya Mausan company advocate. Asomo chio bosongo na omochio Nairobi. Na mause boss ya ne monene na bwate license yoko korobo wakili ya Tanzania. Untu bwate office in Dar es Salaam. Tanzania. All right. Yes. Oh, that's good. Na aseo koleria gondo mo koleru amagana ye kikatiba, sheria na mona magana ye kolingo Richiko ya family amagana bana amaremo. Na ya ndonsia yala se Richiko. Na aserero tuwate kolingo ya article 24. Yes. Katiba yetu ya Kenya. Lakini abanchu abaligereri n'abategereri. Mbale bandigiri. Yes. Bakase mitandao. Na nyorire bambekere batena litengo liriria amaremo. Asinale totali kiraneti. Na mbiyamo naso kondikira chio jumbe asimwandige mitandao mukanyore rietariane mukandikira muna muganetie ose ase Gusii ase kana Sara uno karansta jen karansta ne management ya Ndizi TV eke pindi eke ya sukiri babere batatu nande ngwa kirambia mono asiri bageri mwa na ni aba wakili Law Society of Kenya Southwest Branch yomoneno ito President Gideon Nyambatia ntoagetembia mono ni munankarastega ngombato gosene gukwaye ocha gosomera Richiko so wakambia mono yes no musingi kurwa kerona chaga to somiga to mu president mukuru enkuru ku Wilkin Sochoki so mbanse seneti mbante ngenda somia elinde torero senekeye chinganga no kumusanana nebinagete ebitabwana tikoboro igoteri na negasi tutogosaria yaya goto bwana togoseto eruete ne ireri toriete na toikeranie ase obokene toikeranie ase
justice as a community. So lingana nata tutuligererie nata tutuligererie ri swali eri nene na kigo sem process kire legal yo kugoro bolemo. All right. Eyegera akonya bali baguchikugura na bakona. All right. Erete uyano erete bororo asokole binte erete kuiwana kabisa ebine binge birase koti yeto bira mwana malemo the wrong processes of purchasing and buying and selling ama kweli amanga ali gusise itoga igale singe cyobole amangana amanga akiri gutumanya atoretire twakire gutwaro koege na cinchira kitari ekiyobo nyasaye igala singe cyobole Rioma na ri keneri nene. Dire Gusii. Yori la singe chobolemo. Omuline nobolemo. Asante wakili na nde ntokogenda mamincha yokogania kwaba ligererie baito ekiagera nabwo bagoto directing rero twataka tokwaniriki igalie setutakorete tutafanya kwa sababu yo mwanchu muligereria rero twalicho kuligereria article 24 of the constitution torenga limitations inchire chiechi as rights na freedoms cheito kitoirendo bosubule to nyarako bato enjoy na kinende bo wika twanyoranga limitations inchirororo na kitwalicho kuligereria rero kuri na botogusukibosyo asengencho yokobolia kwamba ancho baligereria abandi baligerete bonaga kurwa chinsemo cha maiko batebirenga yaya gaki irorera osemoto tumanyia senchero bwikirano igoro yemoroberio ole ligo wasokubwate Richiko ekero Okogora na Okoonia obolemo wakili otebirenge bine binge babwatalia na asengencho yo montagore tobolemo atabwate process ere ligo abwate process ya njia ya mukato ebinto bya njia ya mukato mbibwate obokongu bwae igobana kitokoligeria semambe abono endonyo kwa soira se TV yao oyo wakili George Morara bwakuma kuroma company and advocates nero gochaga credit kuli alamisi na nchira mangana yo wakili asengencho yo muligereria ntogwetani ikiagera mbura na butoso ntogwetani igo karibu sana kwenda tutaraso asengane yo wakili ngokwana twarengeno yo mito Brighton igoro yo emebasukana yabeire mengi na wanda again oise kuligereria korwa mwako chaka mpaka bono tale 6 igoro lyo kanto asiritianga abana batano na batatu wetera sumbasukana yepara igobono twata kumanyanga intubu na abiria ntubwato bwene bukorwa machiko gete gucha somorundia ntubwato bumaene bugotarine ntubwato busibole bugotarine gari ichire njuega na bera atene no nyore ichire mondere bagusugumirio kagochime Sara egente getangani amangana omosingi wense yito Iworenge bona na twakwanete biririe kare na twalete Kenya kabano bosibore kabe ejamhuri kare abe jamhuri gatware katiba katiba ye gatogandi baka mwaka 2000 na 2010 tugachake katiba yetu batwana katiba yetu batwana ya 2010 igatwate chinguru una abanyanseye abananchi chinguru chonspi yo chirura setore so chinguru oirenchiri chechi chinguru oirenchiri cyo gotwara a right yao yobo koleri obuya igakero kuri negari no mo conductor gateta gusukia mento mondo ekatiba nekote chinguru na goike right yao esikwe ekatiba gakote chinguru na no bwato bosibore bwao bogotebe gento gete bogukane gento gete lakini kiya toira ndiri maega muna chigari echi no ni nchomanyane na nyorire kabere gatatu kinyorire kindase omochio na robi kinyorire na kagera osinarora na tingu cha konyora gari ende ekongira ni bwone rongai na megereri gwe gari kwa usambaza bone kenege ntekemo una intu abanyane abana inchi to gwanja kubuna Richiko amangana yeme basakono ose chigari chi amachiko atatu atenenerete aya igari Richiko rikorwa epeno code ne yetenenete na inkie karwa korire rigoseri adibu yaye nere
egesusuru kya yenkereke omanya gocha bona musingi bwa mangana ye para ne kigali no bwabiria igere traffic act ndengera tigere na cap wa 403 gokuru ase traffic act na machiko bona kunya gonchoreria na korosigwa ekere katibe ya rosigwa ya Kenya ya 2010 ekaruri baga dia ne katiba tadna amangana naro gosama chiko naro ayobokoreri bugwikiranie katibe ye araro sigune bunge ne parliament di chikeri modiro siri baada ya katibe ye egori korokuna National Transport Safety Authority Act eyenare tokuruka NTSA eyebone tenetna ngariki etere takire ko bapara eyebono gerigere tari nerigere tie gari yoka yabiria ya chigari chionsi pino nchiri chito cha private osichia kibinafsi gari ende onsi gotache para ya Kenya igete nenere na NTSA so ama chikaro na bwatiri bagari nene aise go ikiranigwa aise go korerigwa me basakano neke kereta ko erapi neke anake chigari chinde kirasepara igo kire and road worthy chitaisa ini ko basepara tocha se obogendia no boteneneria chigari aba bakorere chi ajali echichinde kerogete mubasa konogete no bete nakuru ase umwana biasara busongo ga asirete Robert Onduko mayeka no mwana ye Farel omontere bo nkonde turere rigatindete agasuka kurwe kero kyo bogendia agatigere tandbo yegendia gari egna kisa kama nako kire kabisa abaskari kire gento ke korire uchunguzi ekineke nkotineke lakini ekera mangana ya kurigeriru unanchomo wakili urigeriyo manyo kumuna bono eyegute no gukora ajali asogota asogwanja ukuno wita ajali echinyenge kirasepara para ende yonse Kenya igo kirase ogotaka gweito ogotasikari ichiko ngana bo cyari gocha gutangika nabo cyari gutangika because obe buyutanywetie maru nabo koraso kwenda eya kabere aba baire chinguru eri chikeria traffic act ndirweteri bagase abaskari very special be police force bakoro kwa traffic policemen officers kabere gatatu tinda etgo kwanaga abaskari n'abantu bade bagokorega syabo bya lakini nkonde ibere isato nchiro ekitwaro cyabwatira ubuna kubwata kireri yakinjira egari yataisa niko bapara yatu yabanjira ezina kigari cyokora accident so again tekenana asechi ajali chinyinge kira sense yeto ne cyoko tas digereria machiko na konya koreria konya bwata buna nande gere gentokeria turatumia segesongo ongaberake no rio morigereria ngabere etokoroka na human error na recreated accident cheto chinyinge right ogotabwatia machiko basic rules sabatume kibali be para na kia mebesoko na iko na kumentekanira iga na iga elie at least yale uchokoba gutangika ake of course mebesoko na to gutanga yonse but nero ira tangike be mona sana wakili asokora to mentera igo ene nkwana to bwate kuruma biri mtu Brighton twabulia aba ligiriria abandi bate banga abatokomocha aba traffic officer tomocha aba birianki okulinire gali chire esengeje no bwata wene bwabugo kana. And what have you SPD na kutumeka marua o overload nere you excess ne bintu binge binde to avoid binte biga egerega kitokonya magima yaba Kenya elibaga toko ya Syria mapema asante mancho mwana nyamba no so TV yao tule no wakili George Morara bwakuma nero gotokonya oto interpreted na gotobo manyigoro yeli chiko na sheria ense ya Kenya kiagere tomenya ta sense lazima tubwatie machiko ayande naro tumanyeta ayande naro tutamanyeti ali tutamanyeti na kie sababu akobera gaiga anajituma abwate mireme mengi kabisa kolende make time for us na ayu mwanchu muligereria karibu sana wakili bona toswa senkwana yeli tukolia lero ngana kinganeye nero yabeire menace tali gusiyoka kolende Kenya ngima amangana ya male mabantu baitanire ekisa na maana
muntu tabwateti process iriganeire. That's why tuliga bono mambia asingicho kubulia kwao mwanchu muligere bali mole machi ngumbu na bali mole gaiga asense ya Kenya twensi tunyale ko batokonyora chisemi. How do we go about the genuine land purchasing and selling, Wakili? Again take tangani oya no mugoria kwana chireki na kogororo burimo mbwe ariganeti mbwe tayarishete again take tangani kwa tumire nkuma gose kwa boriri wasiganiru soko gorobore egente getanga no kumerana noria ose kworo kibuno yenata ete kone nere ekero mwame client ko na contact ayebono mogoria egento kya getanga no kwanda origererie liroberio obore mobo osemboro na maisao osonya tari ayoro no mo representative uno ko antenenera yao eyo gotoma erigeriara na riroberi ndiro ekero riroberi riaro rundiro momerana no yokoni mukwane eyebonere koko na preliminary contact na okomerana gotangani so okorigererio koriroberi no kwamana sana tariyo karansi office gete Nairobi oso karansi office ga Ndizi TV ote no bole mo bole gesonzo oro kiwa masaka lakini turachio baadayo chakanya no bole mo kwa ngone runembe na riyero bichande tabande obwate bina na nariye tuchibesa ekaro chikote kwanda kuriyo bole mo bukabora ekero kwa make this preliminary contact nkogendo rake asogo kora uchunguzi obole mo uchunguzi yene ya maana sana uchunguzi geko genda iga obori aba basinyaine abahamate oborie abantu bekenyoro orige no mugambe bwekenyoro no mutureti akwara saote na ye obole mobo no bwa morara aye nsara no taito kobora so eyuge koro kwa due diligence yani ogokora aliya marongo botuki bwao omanye so ekero kwanyorira aya na ningo chabare bateba na omorebi bwekenyore kino yo mana sana kero morebi nero hoteya kene kabisa na ba kunywete gawo atana aye tigago so manga no bole mobu naye nkuyore yakonyira abantu babire batatu gotari ne toko wakera ekoko na marwa ya gotwate na abantu mbare tuchaeta se society bakonyire bintu bibere bitatu ekero gwa koriraya oyo okoneria na ba okochi particular usakwe enamba yoboremo akwe a copy title na ba okwa agote no ene map ne namba irengere yagaria selans usisabe agubono gokuimo kabono okore egento gekurukwa a search no kuringori kumanya no bole mobo ndietaki ngomanyane obole mobo na kibongani obole mobo ndiye taite yo yanyetwe obole mobo ngaibole gosinya obole mobo nkige usikanete na barobo nkina kwanera bayo ekero ko research kiro obole mo bubwate chi section as a title chikuri kukende keons ke usikanete no obole mo onye ko bugorti alone egento gire ko na an encumbrance kobo erigina no bwateron kurwa se Kenya Commercial Bank ne etaite ne bwatire ne bengi paka wakorire loan search na be koro kiga na obole mobo bubwate rioma nagete aba bamate usaba muraba mino swat bamino bachire babekire gento ko kuna a caution ne oko taka kuruase onde bwansi obwate a benefit asobole mogete ataisa negete nekigeta to koreru obole mo ose title yo usase register yo nkiri boronge usatali included tairi baga iga kurika komeki application which is some land registrar obeke gento ko kuna ekabe yani otenenia na register ye te gokore rukende gyonsi te koigorwa te komento usikende gyonsi iye utigara buna erego
A caution, nande nero injunction. Yeah. Okay. Injunction, ma'am. Ne no koba kwenda kotini. Okay. Gotenenia. Obo korerige. Injunction ge kuru court. Okay. A caution, a restriction. All right. Igo chire ase amangana ya maremo. Okay. A restriction no mo land register manyane asenge chay gure mangana gete igore ya yobore mogete usetaisa negeti na bintu gete igore yobore mobo na bagote na bore mobo mbo okore rukende gyonse paka umeira aba usegente kya lingoriwe. Yeah. A caution ne area orionde bwansiore beneficiary ataisa negeti na kirikire ase bore mobo. For example, nabo omwana akobeke caution onye tadu mwa gatete koni. All right. So igawo search register ya koro kekeregento. Kera se disakara dikuru kwa se register dikuru kwa a green card. A green card ya koro ke history yobolemo. All right. Na keregento kia vera se nambeju. Onye bono togoteba no bolemo bole nyakoe. Stroke, Bomatara, 225. Yes. Nobody mobo rene company kwa Ndizi TV. Turucha tuwabekire bintu bibere. Obole mobo bole nyakwa, obole Bomatara na ne namba yo bole mobo. Yes. Ai abanya nobole mobo bara Ndizi TV. Nsega aga nelike na obole mobo bole chieka ibere. Maiga sega aga chi entry nelike na obole mobo. Mbobo ate loni. Loan kurwa se company ko kumausa no ekurikwa akere loan yakobogorigwa yakoba registered as a lands. Okay. Kero ya registered entry yabe kwa se title. So as such in the essence, yes, igere eyo korokia obu maene na authenticity yani okomanya gusokomanyikana kwa gintu ko kubore ma sense ya Kenya igera se register ye lands ye asagu. So sache kero yakorirwe nere okoe kene obuli mu buno bwanyagete. Liswali linda naborirwa nabanchu abarigereria na kirende ko bumuna twa challenge ya kire tokonerwa obolemo kere baiborie bakwete kare nkonerwa obolemo na batabwatie title ichikondira akana usasita yori kanete na oyoro omoridi usore beneficiary town yobolemo. Okay. Lakini ichikondianchere tinande okora boigo lichiko gori rosiri liegenete na keronya gosira asirire buna twasometiga a process iri ya succession ya koriru aba bomanya ko ni obolemo. All right. Babwate title eri atari yabo bono chi agreement yechi chigo chichiarosigwa use keromo mo ayo mogoria no Okoonia mogo cha service chetu cha advocate ko baroseri agreement yo Okoonia eto ko roseri agreement eri ko bwata lingana erimo na aye no bwata a beneficial interest. Okay. A beneficial interest ne otana obole mobe mboli dietari yao lakini nayo yo mobo bwabaridi bobole mobo no bwata libaga yo Okoonia oseko osikana na kende yonske kerasobole mobo ayanaro amarema mangase engonge yete Gusii bange baitoboniri babwate title no maene chitaite chirase sokoro yabo abatata babo nabaise eigo so a challenge yaba enenesa but bone ye challenge eteri ebwente gotosieka etorete kroto kore bintu asekene tebwente koreta rapshe ndio susumo chando ndebwansi na bebwente ko ande bintu ebikorwe biganda buya so esache kerwa kod inspections age wakorire keregento kwamanyire nga ye pare bere tase obolemo obu mate bintu mbire binge sana keroko goro obolemo okorigereria origere na epare ende nere bekiro epara nga yegete bigingi bye para nga ibire okwagoro obolemo bwaroche kimita kiri cya repair ya nga ikigete aya wachire kwagoro obolemo obolemo bukwagorire waye estima igete gati na kiyete umatu tokubora nandu chikunyerucio ugora nyoro yo okoneria na akane tukibese fidia estima kagora asari yari bagari dia sebole
igo to change kendi yonse aya kuona rigwate buno bwa wonse lakini to kwaga chakatika to kwaga chance yestima so ek goikomanye oringorie omanye binte byonse omanye no enjira nero oranya enjira teyo bono mwamanya go stage ya kabere bona ayo nori Okoonia abamokonerania moikaranse mukwane rigori price bono ne price offer ne acceptance ni nkoni ndobole mobo ni chimilioni bere nkoni na otena ya yigaga maremo gari ange 1.5 yende mobe mutuna mai mo negotiate mo igwane monchera bono mwakorire ine stage ya mwakorire ekero mo igwane ne gori gori kwa kore chisachi chiri ngwakorete bone gento mugocha igaga ne gento gyoko kuna okorika amapatano a sale of agreement a sale of land agreement igera abantu babiri abantu bakonerani omonia no mugoria babiri a sale agreement ige kuruo mutugoro ige bwaterieta Republic of Kenya nande ya mayogutwara mudigari igoro etaito ya amachiko ya machiko aria atenenere tobonia oboremo the land act land registration act nere gorari kwamanya gocha bona amapatana ya mukurikirana asamarieta ino ayo moni nayo gochakirwa George Morara bwakuma box number ekebande nkogorinde Sara ontita obolem nere ore box yeye ekebande kyai eke form yenga ibanye Rusia what all this you form format nero era se amachiko bone yego gocha so mu advocate orina goteto mu advocate ningo no yo obwate license obwate nto ko P105 so akero ko enda kurikerwa agreement ya yobolemo ichikodikane tonsa baonde na no bwate license yotarandikire agreement nsabe license yana dichi kogori gotana goikantware license manya gokora kurika gusuguzikana koreta babera amo aba bakogora bakosi bakonerana so this agreement yo korekana in front of the advocate tariyo monto tomeo onyageta cyo gukogorera agreement yote bwati ori na bora atome oyorika agenda mugondo korata lakini asokogora na yesara personally ayesara na Brighton inu mogocha mutu yane ebibande byino bibere bitangana murabi ngoroki ebibande byabashahidi mwaretere mu bingoroki mbirigere nande ndingori manya ko ende title ndigere ne title rieteri ria Brighton yogokone riobolemo ndiro biyalire amarieta ya nabwataine biyalire ekebande kingi bwataine kera kere title kere kurwegwa nande garia na mugora abantu 10 amarieta ino gago cyano garia be kuna Brighton makori ne namba ya yekebande ase title goike twaririeta riao ne namba ya yekebande so kona ringori runo mu advocate na ru ne binte bimbi bwataine mbabori na kimotagete arimo kombekera semesa no bole mobo twancheranire tokone chimilioni sa tokonera chimilioni sa to aya go chance to mago tana bono mwanchera ne chimilioni sa to na kimugwakana na chibeseji twanchire egenkora mochi ntanga na chimilioni ibere alafu ye milioni ya yemo tonye butorane aseme tienye tano ayonsi no akoba sama patana ama patana aya ebipengele mbiro robya mana sana bibwente kobo ngeka ki ama patana aya gokoreria for how long eyokoro ku time is of essence ngeka ki kere te utware gantu kuna perpetuity yani na okonera ni okokobe miaka 10 hapana haiwezekani igobono nebe twa change title ya eri twachire iskake so ekero mwa wananire asa mapatano tutware na ose tutaye tukora mapatana no kuonera ni oko no gwakana na chemetie nyetatu eyinera se
ase nene and ase agreement ntubate chi clause gete chire mandatory chiani chi lazima chire chikoro kwe cha LSK chi condition gete chito chibekire munage ege manyereri osomo singi bokore bintu bunebyo ebyo birase Richiko now ekrumu akoraya agreement yari kirukeregento yakoriru abono no etaito no erega abono no tuguchaka kuringora ibintu bibere bitatu abono mwasainire amapatano aya ebintu mbire byamana bikuri kwa samapatano buna ekeraya okongoneria nonge etaito nonge chibiche chao ibere nonge epini yao asogo chikokonya ase transfer. Okay. Toko ni bolemo asense ya Kenya otabwati pin. A pin. A pin igere personal identification number ya Kenya Revenue Authority. Ya ushuru. KRA. Oh yeah. A pin ne ya lazima. Oike pin ne kibande kyao ne chibicha ibere chiboro. Na andi bono togende ishikake. Amare monsipi oikomanya nga yokogoro bolemo. Kera maremo naro ragore badayo chekwe weitia aseki bintu mbere bikuru kunega nteko kuna a consent. A consent. Nkwamboriri swali gayo gore kineke kya nyegeria ensengema kya nacho no musike judge sila munyao na ndega kena chase koti to ya busongo ekebuna moibori tabwati ibaga byo sabe consent kurwa sabana baye asibole mubonde bwonsi botaliyo buge sokoro bole magorete consent te yago saba obole mara sabe consent no buge sokoro woka so chi consent njiro oganetie e consent ye ya maana sana otagoro obole mugose konia e consent nere kokwa land control board consent. A land control board consent igera siri chikoere ankada segente kuna land control act. A land control act ne body of karansa yari ngoria igoro yoko transfer osogo subdivide kubagana maremo. Igorande a body y'abantu barabia barande body ye iyo chitubati chi board kirasekera a division. All right. A body ye ko constituted by omo waziri wa maremo. Okay. A body ye gutwara monga abantu bande yatwara omo county commissioner weri eyo. Na chino minchiro chichorire aba bakuringori bamanyete igoro ya maremo yeri eyo. Aba chief nko babara chibodi eki abagaka bantu bachorire babwato bumanyi asobonchorere bwa maremo barase board bole mumbo yabakoni wa sense ya Kenya otabwati into kuna a land board consent igere mandatory ne lazima but I never knew about that. Someone chumulina maitigo a land board consent ne lazima bole mumbo yabara agorwe osiboni gwe bile land board consent. So a land board consent yeye igere lazima ya kabere egento kuna waka na rents na rent ebire lazima rent na rent nchiri cheche chireti go chira samale mali yare leasehold ali yare chi town ne chi municipality chi rent no bolemo ena ebese waka nerwo obolemo ayare freehold na yande ase chingaki chiret ichigwaka nukera umwaka uchiase authority eyibona tutana Kisii County abaturega agatie mu chiyo busongo tubwate bitari binde ngwaka na tore rates uchiase county government. All right. Rent igere ya serikali ya Nairobi. Okay. Yune ya national government. Chiret ne chiansega chia local authority. Okay. You tell the local authority bono ere devolved authorities. So ine ya maana sana. Obole mobo goikabobe mbwaka nere chiret chine chirente
eyo ne nabegutanga mochikubo gumba transferred bonjurwa. Asante utaragendera nari gaiga lishabikiria Jeffrey Onyanchi uri nateba daktari kora gisemo cha Nduru Hospital agotebanga wakili wetu karibu sana. When I see you on the screen, I really feel good. I stop everything so that I can listen to what you teach us. For instance, wakati ataraena na chibesa usiririba kwagiri no yokumuguli no yakuguli. Are there senara agwenete kora to muntu uramotebi nga chibesa chiatebe enchi sainevo. I think he's talking about value. Where the nka ye value we go chile. But no nari gocha next. Okay. Because when ndura kwa naga. Okay. Andon siguri ubwaka ni bwechi bese. All right. Okay. Yebono evaluation. Evaluation igo chire ibere. Evaluation nere bwanta gokoru yao dirikwa ariko gochaka mapatano. Preliminary. Diri ayorabo muntu kwarenge ngumbu uzina Amerikore. Tumati magire moirenga kondi bunyakoe. Turamanya. Egente kyokora chivaluwa chirorase baribare under the Valuation Act. Baro baitimeti baga tuara masakara ayo kuringo rina kokoa efiga yechibasere ngo bwenta gwakana. So ariri tangani nabo kwengeje valuwa yao egotena obole mobo obole tarachambiri tarachambiri efutia ya mase yega as evaluation ere igo bwenta gwakana echi mare obole motatu kogora 50 by 50 to akesabwe oboko baiga so chibase kya kobori 1 million 3 nigorake motabi chibase obole mobo isaine 1 million ibere ine evaluation yao ere ya maana sana akero amwetu tuyigokora ibinte Kenya. Okay. Right. Eyune yao. Lakini evaluation nere gochigocha evaluation nero ere mandatory egokorwa. Okay. Egokoru no movalu wa bwa serikali ase esababu ya chibeso bwento gwakana che serikali chikuru ku stamp duty nirenga. Right. Assessment ya stamp duty ya okorwa. Okay. Ya ruwe wakurwa se evaluation yobole mobo enchera boniri. Okay. Na otarage na mutwa kera mapatana aria mapatana mwasoire ebinte bibi okorekanera almost amo. That's why kwanyore era abo bakongwake nche ko bi separate na ndora abasikorana na asiekere keshiko. Yes. Yeah. Tinda atabona basokere kurobisiane. Usina arure liba gachibase chiakano because chibase chugwakanwa no bisiane chigwakanero. Okay. Chibese chugu amaremo bono iga nandi achire kilomita ende mutwe na bese kero yoko mo chibese chiri kashi ekero chiri kashi omugwakera na chibicha gari mwako chibicha mubwate chibese moko enana ke chibiche chiakonyira sara kabiri gatatu kotini korok na iga goyo ingote na ninki oyo na sara irinde yokana na konere tubolemo na kugore tubolemo nga yekurwa oyo na yengerere chibese ebicha ne yabana aseki ekot kusama chikaito anchire because of the dynamism yechinga kitole anchire ngento kumna electronic evidence. Okay. Alafu naro ratakugwakana na through ebengi elist ya goreta ebengi a deposit slip area. Okay. No ekobasa record yeto M-Pesa a statement ye use screenshot ye message ya toma na bekuruswa print we kiar Safaricom njabeka eke facility ase ogo transfer chibesa matkaya na bogo generate receipt kero kwa tumiro mandabesa asinado tobate receipt orinyore na bokuri attach as evidence sara nyoraiga na ase gento kuna dichi koriko na contract act or contract law egente kamo gyoka usekene na mono gita korwe ase umuntu buoka wo bira amariko no bonia no bogori bwa amaremo iroba oboni no bogori lasma bobe ase oko
in writing. Igere section 3 ya Contract Act. Alright. Ne lazima. To baso teno bole mo monera ntio mwache to ka kyo ka moberera magoro. Ya. Kubara magoro nkoyo. Ama nande inyora na Richiko rieto ndibu ati ase gotena magoro atano kwa ngete. Richiko riete rikubara maremo ase chimita ne chifit. So amangana yo tena etwabarirane amagoro. Igamentete amagoro. Ayuta iyo. E contract ye no usama patana ya gagutware gento kokuna igo amentete chifuti isato. Usaka mente chimita isato. E United Standard. Okay. Mbia mono Wakili George mo manchu mulgerere tugenda tukuligiririe ngana ebwate headache ngana gendete gwatia abantu mutwe igoro a proper process yokogora endemero eyaberu muchando sana nero Wakili agotweresera step by step naya mabuli ya ninyaro chinagendrete gochango nyabolinde Wakili atoiranira senchire ya borongegere tokole bintu in the right way ntona kona kwenyora sa kongo nende tuwachi kumuligi kona komoebina biri kanga kwaligetia device ya mapema osote gere Ndizi TV bunoro chago totebigo nkyo gwenete gokora ekerotete kugura obuli mubwao noli otete gokona linki mugwenete gokora the both of you Wakili ekero togendrete iga nindo chijumbe chiko na gocha kirage nara kwa Chris Arogo akobolia nga hello Sarah Wakili George na Joshua litangani happy Easter holidays asante sana. Thank you. Kabere agotebanga kabere after green card inga kiki ekoera elinda abantu bagende aselitongo osase board a board ye bwata matuko getego ikaranza so we komanya na a board ndiye kale na yegora akonywe no aba abamanyi abamanyi barase obviously land usaba savea na uba maeta matuka ye board usino na na bokomeke contact usabe chi contact chi board omanye omonene bwa board o akechisime bakwa lakini mba Richiko ndiruwete libaga na nabo ogokorerwe gento kukuna a special board board yeyo maete ngwa omanye Sara no mwancho murigereria a board ngwa kanera turi kibasa cyokogendo cyaba tongole bari go ikaranza echi cyanche irase Richiko a board ye ebe seria normal board nero neye nere kurukwa special board yao uri bwango utatokole nande serikali nancherete nabo waka na kibesa gete wegente kuguna special board yo wetia mangana yo buri mu bwao asante naende elinda kubolinga omonto bwagachire asoro bebe wochiase obuli mu bonde wotamanya akarangana emonto yitamanya terekini wetaniri wagachiro etaniri orubebe gochiase obuli mu bonde ninkikera abe gose Wakili ditangani nkoiranerie nakikwa murugo Chris Arogo no mosomiore na bunanche adegenere yegesonga odena ignorance of the law is not a defense na ogo tamanya Richiko goso kuombiri Richiko nkorie egekengo gosege egetango yogo nyore adibu ye Richiko ekero uchaka kwagache gosekero kwaguriro bulemo changamoto ye tubwate ye chipara mata ari asebu onekare umuchio tata kero getekera ari moyo agatukane odina abana bane gaga enyomba twatete kwagache odina gae para nera batukarona mugako ibono tata gari atatetie nyomba yeiterro kana gocha para yes emiaka 27 exactly ngotebika Sara epare yana nekuru Tanzania ya chire ya etire gari asotete na epara nerega ekingi yontebya ekora kanu mugako yo nari ngoreti na manyete map ya obole mobo okwagacho kugotumana ne chifuti cyao nobole mubwao negento togokora tumanyete gose togokora ase ogotataka gokora ebintu boronge ase Richiko utarakora kindi gyonse bole mubwao egente getanga twate bane search kutwakore search abasavea
aba valiwa aba nabantu batatu bamana sana bo mwentu gocha bagokonye onye gutaeto twaro oboremo otabwati mangana gochimoto omusabe yanke gocha gokonya omusabe ga gokonya gokoro kijima pichiria bwate achirete mesa igoro chikoro kinanga iri peria ni na kwane igete chikoro kinga ye pare igete nga ye pa rain estimate nga ye siwe jetete oyino musabe valiwa ye okoro kina ngayi oboremo bona kibo value ya yani obo chibesa boisaine irenga omusabea oirana nande omusabea nero kubeke bintu tokoka chi beacon beacon neke manyeri ekegingi kyobole muwaso boigete naso boigete ndugu ngo kwa moroka Chris Arogo kerobole molas mabotware ekegingi ekegingi nagiye korunga jobore mubwa burwete nandi ngaiboigete akirobwate ekegingi asobore mubwa no tumano ande kwa gachesiko to kwa gachesiko nasinge tutaigo kore bintu asege sheria tuonerania maremo tuatana yakoreto mo sabe ni chibesa baginya guturibosa amangana ari tokana twakwana asege baraza aseto ikaranse to wechibute jeto twangainana noko ngaina noko wachire bondo gocha koba okuragerero gwa story omosabea aise kobeka ebigingi ntogo twara sege chitobwate lakini asenge chebigingi bitabekiri usibitabe gitu nabatata aba batamaete lakini nchebono na amanyire nabekire bigingi asamaremo aya usikanete na nche ina example nguru taribuna ninkora tabo nyagete obekire bigingi tari noganye ne kenagu na hakunya kubeke kenagu kyanya gusukyo boremo kenagu ngiye gusukiboremo obobegete kegingi igogo chogote byo jirani yao gotena aye Brighton oboremo obo bwana no boigeta Brighton ga koimukyo motugoro motena yaya ekegingi otena okyabe twana basabea tiatoge tuborango ekegingi otuboruga kiatoka no kire elina renjira yo kera tokonya all right asante sana Chris Arogo lishabikirezo na lishabikiriri Richiko kegima asante barenge maboli yago abere airaneriwe chief Dennis no me chief wo wakili agara watanga ga kiestima ya chire where can I follow you and online Ndizi TV News Digital abo Facebook no tolegale na bagotonyora na YouTube ganda Ndizi TV News abo na bagotonyora kichief esengenje no naye no anchite kubwate mono murobuli obweri Richiko na wakili igonye TV yalimire igoro mtandao bwesimi Ndizi TV News Digital egero tonyore Facebook no tolegale producer ito Joshua no atobegeta kiandege ikome mo ditangani buna gwa kwanire ga gumo chief mugambi one Dennis ono mugambi nando bwato bokoreria obo borago gosake sara oro mugambi o soiro romusae oromoke nando okoira chinga kichinyinge ko gwake simyamboli neke wakili na kike bwente koba so egento kirato konye nekeroto ndengererati asoko onye gakare gwakira mo wakili nande gakarucho muntu giturwarete kenyoro kyaye nabakare gwakira nabanyagetari kisimi ubabori uborwairo obo muntu yoriga nekitoko mokonya nabakare gwakira abajumbe aba MCA no mujumbo ito obokoreri oboko baraisi ebina binde mbirana kire usakonyire kugayana asinga cyo yo toreta ime bari yakugambira no mugambi onde and I'm very proud of him Dennis Ontumi no mugambi ito okugamba buya diswari eriaboria dio mutandao ntubate challenge ye stima ekoganda na network igonkoboria Sara on air na motosomie pack up yo kubarigereria kera bange korera bari buna ordinary ukurigereria stima ya chiete tumanyana ngaito kubeka twaminyoka twa all right mbiyamona sana kulende chief karaminyoka gali asesimi yao igora Facebook Ndizi TV News Digital ogo search bune search ya Dr. Wakili atebire egero tonyore no tule online gabo kulende tiga tusabenge estimira nestimanero abekora disappoint yake igora kinirende itarudi na inche nate tukomanya wakili usege ntonkero tukora kwana na yanganyete na inche ninte tukomanya ase amapatano aya tokuligera na bosyo bwao
ande nale turarike in case tuchigosinyana later baadaye nintagete na gundu irenga baadaye obuli mbo tingo nyara kwagacha usina nyolere ne I don't want to use it anymore ninyara ko refunded my money as a agreement and naro tokulikirana and onye ginkoiranirwa is it the exact amount gosengo chabole na yeah kama patana koliru you get a standard way each contract na contract akaro ya bunirwe nchirakie ya buneka na ye kwa bunoriyo mogoria gosino no moni nkuri katurase agreement yo konyo bolemo gosokonerania na akero erabe na ntura oyo taraikerania ichibasere ngara iraneriyo yo percentage ne tokurwa yo komwaka na fidia because abase yo nyane bengi yabekire ngo byara yarenga so besa tokwiranira gukirikiria akira mapatana aserekire mwaso aba bako bane no mo ochanga motana na aba bakogora riri agorire oikagati chibasa getarengerete na chanyora usobutwe gasi use associate chibasa use biasara biasareka ya kuba kuboko nkobeka turasama patana igenteka muna to taigwana neti ekeneke kebe nara nateba chi guideline chia LSK rules chi govern chi guidelines chi LSK uchi arosi uchire standard chiko chiregati yoko gayana maite ira yeto sara na ba advocate toko ira eira yo koleria ase haki na kweli inare bukweli toko imokiwe nabo kerogete ora monto yo mara aligiriya ba advocate inchiragete yes lakini ase eireria aba advocate abange ndubwa tobokoreria pokorende ira yeto mbake baliora nyara batabuwa that number Rambeli watebe license maybe kera tinkorosi agreement ntaruwe tiri bageri tinkorosi agreement indikana agreement yeye bwento ko rama tukosaba ya matukosaba gote nima yatena na bera atuma na matukosaba otiga abantu baitane osiba tware obobisa asinge chikwaro sti agreement yebe a standard agreement according to LSK igera matukoti saini matukoti saini nirenga metinyerenga etatu metinye tatu na beruwete libaga ya flexibility yo kwe organize na webanga elindo okora mapatana aya eye kwa nandi kwa mentrega elinde na fidia nere gwakano Richiko ya contracts in what provision chigotana ekere kigeta ikeranigo usekero tutakorena nega inkige koba Neki kakebase contract erosiri useri kire no advocate and what all the clauses. Mbia mana sana wakili aseo gutumanyia. Thank you so very much. Ndoche nara yuguru kwa Rose Nyaboga kuronya nsongo. Agotebanga wakire bya wakilo itase studio na Sarah Ntita. Wakire bya agotebo kubuli kwane noko. Omoirione akaguru bulimo bakaigwa na akane 650,000 agaka na 400,000 agate bagakwegwe title amanye gukure chichinde 250 mpaka bono taraegwa title nere tarakura bese chiga na ende omonye noyu nigagenderete kulima umugundo uyu inki omoiro yone akore gente que tangani kabarigere na bona mapatana ari bari keranete nara now tena time is of essence yes yo miaka yo rengate ni karibu miezi 6-7 oko rikera na koria okori ngoria agreement ere na kiarikire ngia tebete inga kikibaruete chokoena na ngocha na rengense lakini ndo china singi chinsa abo turabento kore topic ere kere bintombire biribone ngako ebi kera umorigereria no mategereria bwento komanya no challenge ere na nere ywa yama yakwani rugago igoro yechibesa ari buna twaro sistema patana obisiane omaite gwika moto wikomanyeke aba mokonerani Sarah Ntita na Brighton makori mwikaranste mutu yane mwakorire mwigwana ndiramanganaaya twakorire bintu ebyonse bitwakwanete obisi yane nane no tubwate chi document chinde chia land chikoro ku transfer forms chi transfer form echi igo chibwante gutwara ibintu birinakwana chibicha ibere chire colored chomoni chibicha ibere chire colored chomogoria
epini y'omonia n'epini y'omugori ekibande ky'omonia n'ekibande ky'omugori kifomu eki kichoiri kire kifomu eki ekotokorosi tugutayarisha asogochio kugora okokore transfer kifomu eki nkibwatonya consent yende yonse yatakeire consent ya lazima natebanererie consent ya lazima natebanererie consent ya lazima whatever land control land control ya ruruo no erega sama sekara ya transfer etaiteri original no erega aga ase transfer enene stamp duty valuation ya koriru no erega aga ase record chi consent nchiro ibere isato chitakeire kiratakerwe onyo bole mubwa oborange no bole mubwe asegari omoreretete railway we kwa consent na tukune tubole mubwe we railway ejuna yamo chi consent nchiro kire chie lasma we ko chinyore umanye ko gende process estimero rinde concept te yase stima okoriya lakini yuna bokorora as chimap echi kyabono chibate location ya GPS na bochi okor kerege ntase keberete with the new technology asante wakili tindo jesento chitokoli because kwenye tuachire process twagenderete kwenye tuisiri wika amangana ye transfer nkibona bantu bako transfer uri mu bwabo ndirende tumanyengana ndi umuntu agocha onchuka later on ngocha wika twale ngabo batindo chibiro ebiro bikale kogenda sana Lydia Morara kurwa tabaka agoteba mpia mono wakili asobo semia kiseseniwa asechinga kichao gocha Ndizi TV gosangana Saron Tita byaboli nyasago sesenie asante Lydia Morara kurwa tabaka Divina Morara kurwa Homa Bay County agoteba barikiweni sana wakili byamona asogo tuelekeza ayona aratu chandete binyoro buna inchase nkanyomire ayona ara manene ninkoligie wakili byamona sana Divina Morara kurwa chinsemo cha Homa Bay Evelyn Bikoro kurwa Suswa Narok agoteba always my favorite I love the energy I love the passion in wakili enchirago toeresera nigere eyekirage seseni wa mona sechinga kichao nyasanya ukubwatesi asante Evelyn Bikoro kurwa chinsemo cha Suswa Esther Ongwai akoliko kurwa chinsemo cha Kitengela agoteba na inche tintigire magega kwane wakili itase studio biamono sechinga kichao mimi napongeza zaidi kipindi litukoli Alhamisi tindigo jinasuka no nyangake mpaka mokole manyako mirimo yana EBZ asante sana baba Esther Ongwae kurwa chinsemo cha Kitengela abombali bagutulikira chi ujumbe bagutubwatia wetera chinchira cha online kulende batumikire namba yesimi eyueregabo ase TV yao Marube Jeff era kulika wetera Facebook agoteba bwakire bya mbora listening kurwa Mugondo Qatar ime ya gazeti asante sana Mochogoro Sure hello Ndizi TV congratulations for the good work all the time bia monosano yo akoro chinsemo cha Somalia Zaro Classic agoteba watching live kazi nzuri ensakia bia monosana Angel Roisa agoteba keep up the good work barikiweni Joshua Sawe agoteba era kuruke rengeredio igoro ya na kiense ya Kenyero chie na mangana ye chinkwana gatia Azimio na Kenya Kwanza otebire wacha turudi street mapema jua kuna oyagoteba wacha Raila arudi street mapema jua kuna nusu mkate kwa Gashagwa onebirengere bya enera kurwa sante indocho Samson Oroswa your fan number 1 agoteba my number 1 wakili Mungu akubariki sana naondege iga ugembo kogo cha ugembo gaiga habak hardware nonkoni glasses and tiles lishabikiria unambeya masante sana Samson Oroswa ulio taliko mocha sagi ninere ntararo usotomire tindaro na
nyasimi eretara atuma Kirisarogo na atuma yona mashabiki ali mbwatere tomoto kabisa mashabiki ya prisons na gengo Eric Baraza yes noare nerenga gete noare kabisa korwa Kisii main prisons. Asante sana tindara jumbe ya haya tumenye tinga naki atara atuma iga kulenda yona mashabiki ali ataliko mocha kabisa wako watu murubilio obwe ensa kia. Thanks Wakili, please leave your contacts. Oyong Kirisarogo. Rishabikiria ukigema. Chris ukinitafuta mzuri. Haya basi nitatoa. Wakili ere utambe ngukanale ngatakuru namba ya iga ase TV. Lakini naboko yenyora ondiye nabora nyono bwata mangana. Asante sana. Kuna swali online. Okay. Oyo chief or whatever. Timaitiko so watumire elibolia chief tigango ndirigi anya kwali tumire online kara chief acho otobwate bunalina motebya. Let's see. Okay, chief medinga ikwali tumagucha nkwali kaboli Ndizi TV News Digital meto sotigera Ndizi TV takupeleka pale kwingine anya lenga gwatumire liboli lya ororo tindaliraga mugambi Dennis kulende kwali gwancha na kwali kuli tumagucha ase enambe iga gwatumire gwandabiringa kuna swali online. Asante sana Chief Dennis igona genda tukubwate kulende nkolirora nitaangalia nindi somea senchira yubikirano ke kwa nare gusaba abanchu abarigere na naye bune host yange ase adiswari iri aborwa tindari answer buya iguri ekibeza turaika so gwaka neye narere a challenge onye abanchu ambanganchira kera nande ninde court bono iga ekina kya umwana sage nindero okay kina kyo mwana sage ni ndero nalia omosike honorable Christine Ogweno akona cheki tokoroka case to answer a ruling erero bali nkobe kubale babe kwa defense osebatigwe lakini ntobwata matumaini kina gerekoti lakini ntobwata matumaini muna nchoyomo waba advocate bako gambe kineke ntobwata ntorocho mwangaza mutwe ekina ntoke ntoroche munambu yatole ntola yatogia lakini ntoroche nekina moroje sekerochi omoli mwararira so kina kyo mwana sage ni derokere then you should be going akiagara chinse chito chelire kulendelisha pikiriao. Thanks for elimu bila malipo oyonya simikoro nyanchwaga iganero sigete Richiko kiandege komiko yana kumiringa yagenda lakini rende otumire ujumbe omugambi Dennis ujumbe yawe ninyeriye tochitonye chakire next week on Thursday asa karanchire Wakili anganchire na yagwanchire rende nabutukumira na mega iga towakangambia mono asukule bari mwensi matumire chi ujumbe ntanyara kuchisoma akingabere ankinkande asa megeli ayatu abaire mo wakangambia mono. Asante sana Wakili nyasaya guseseni kabisa bya mono ikiagera no bwate bintu binde koti nochenga chatiri chideka isana choka gero ikere tigatogosabira maya tuonane tena on Thursday. Happy Easter. Asante. Mwanchumuliria tigatokorera abo asebono murobili bwerichi kumwaro renge emerobili neririyo wenete kubeka bunayo mogoli bunayo moonia egera ntona gutwara mangana manga igoro ya malimo bina gwichurira muna batabanga koti ige bina bichire mbata itigotogambera yaya enchira nere Wakili atebire kuri nantu atigeiri asanene tukore obonia no bugoli bwa malimo ntokenderera nyasakara twanchire endeli tuko lia Lamisi niko tobwatira no Minto Brighton makoli asomurubiro bwenza kekera litukura Jumatatu weika Ijuma ntuliko mwebe producer ito Joshua Uta nero kwaneka chibicha na maliogia chira senjira wekirano wetera senjira yemitandao twara obuligeria boro bya imenyegeta seni kya Ndizi TV ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita